yafika inkonzo. I don't know what ngoku disently. Endlini sasibe ngabantwana sasibathatha. Yayithi inguNeshi kesibona yami, ingumdudu. Sasiphuma umongo. Ndangingalali bazalwane. Ndangingalali kwakunzima kakhulu ebomini bami. Nabantwana bethu kunzima, abantwana bami kwakunzima kakhulu. Ngendlela emangalisayo. Ngithi ukuthi ke ndingazoyitsala yonke lento engiyithethayo. Ndaya enkonzweni, ndabuya mantamba, ndabambelela mani kumama uGedze mani. Yathi nisoyithula abantwana bethu. Athi ngokugcwala ngicela kuzelelweni. Ekuthelelweni masibukho ababizwe kuba yirate esinjalo. Nani yabathi nomama uGedze nabantwana bethu. Kwamnandi ngithetha Nkosi yami. Saqhubekeka nobomi. Sithe saqhubeka ngobomi bunzima sazothwapha eMonti. Amen. Ukufika kweThwapha eMonti ke ngoku. Hayi ke siqhubekekile sahlala ke. Hayi ke sabandize apha. Kona sibakunzima kuthi sonke nabantwana kunzima kuthi sonke. Kodwa ngemini sasisiza sasisiza senza ngomntu. Amen. Umntu uyangicela umuntu okutishali khona stress. Ngoba kaloku nabo bayalenza lihola. Kaba umntu kuthiwa makalanti ke utishala ubhalele i-maths apha esandleni. Uthi makalikhuluma makalibhala kwenye class engasehla kunaye ke phofu. Sana baphinda berayithi umntanami emveni koko. Waroba umntana waroba kodwa siyambulela uNkulunkulu banako. Siyambulela futhi sakakhalise waze enkonzweni kaNkulunkulu wahlala manje enkonzweni simane sibatime ke thina hey kodwa ke umsebenzi siyabulela basingaba esisizikezele sonke nabantwana bami siyabulela manje sihleli kusomandla bakhandise kule ndawo ke ngoku amen manje waqedise nje kancane jikelezeni wethu sakhonza sizimisele ngoba sathi zininzi zona izinto engatholi ilanga ngideke ngoku umdungo wathumelisa mani wathumelisa imessage kunatsika kwigroup yaphayendlini kwigroup yethu hey wafumanisa uba hey ihlele group lenatsika le messages anomdu umdu udibene notata uDikoni wathi nansi into enhle mbu bazali bami mandili ilapha asisazisa khona yonke le mihla ilapha bamathimbi ilapha amajela kuthane siyabonamali yosikangapha eMonti yonke le mihla siyabulela uThixo kakhulu sibulela masinkulunkulu ngiyakwenzela into yafuneka nami ubulelani Nkosi yami uThixo bazane zimi ngona phakade hayi manje amen. Hallelujah. Sizawubiza uNkosi kaningi. Hallelujah.
Hallelujah. Man qala ngumini. Hayi aphinde ukuqhayela naye. Phinde ukuqhayela tu. Athanda bakefonile athethe into engeke. Sithi mduka uthethe uthi. Amen. Ngibona uyithatha uma uba ungena bengabazi bengabazi ke ngoku ngokugqitha mina. Amen. Ngosiyami ngiyabulela okungena kuyayincedisa lentshumayelo yami iqale levekuphelele because lentshumayelo yami ngeyomeli uThixo efemelini ukuze ifemeli yakho ihlanguleke. Awenzeli qawo, awenzeli mfundisi, wenzela ifemeli yakho ukuze ihlanguleke. Amen. Umele uThixo kakhulu umuntu. Amen baba wami. Na umama uthi bekhule besokola uhambe nabantwana besokola benkonka amazinki phaa baphinde bahambe zame elanke bengenandawo yakuhlala. Amen. Bengenakhaya ilelabo. Amen. Ibuhlungu into ngamnakhaya. Ibuhlungu into ngamnamzibuko wakho. Amen. Kodwa uThixo bababale bebexhwahlile ngaseMonti but ngiyondawo yabo naleyo befuna ukukhonza kabuhlungu kufuneka ubekwe imali ininzi imali osuke eMonti abanye bephathama bebekhona kule nqawo bangabikho kodwa ngokuthi bababale ngendlu bathenge indawo apha kwamacili yabo. Itsho le nto. Amen. Ziyolise ngoYehova ukunika okuqenelwa inhliziyo yakho. Amen. Ngicela ngithumele umthule picture wathi satsho sanekhaya. Amen. uThixo uyakuthatha noma ukuthatha endaweni kodwa uphakamisa uThixo akubeke endaweni ebanzi. Amen. Mhlawumbe izovela le ndawo esithetha bathi nawe uzakuphakamisa uThixo. Amen. uThixo nawe uzakuphakamisa mabonke abelenkosi. Wena suyenze impazamo yokumshiya noba seyinjani ningakanana into labakubonisayo nabecela ibhekele kuThixo. Amen. Ngicela izaziso ziyaqhubeka imithandazo kancwele akho ngamandla nami safuka amaqanda ngapha endeavor. Amen. Nawo bona amantshontsho xa seqandisele amaqanda lawo eqandisele uzayibona inkukhu iphuma phakathi phansi kwegoqo namantshontsho. Amen. Masiyene ezwini lenkosi. Kwincwadi kale Testament endala bethu, kale Testament endala. Incwadi kaSamuel wokuqala. Samuel wokuqala isahluko sesihlanu. Bazalwane, ndiza umoya engcwele undinike ukuthi uba ningawina amakhaya enu nabenuyisi abantwana benu libashiye kwinto right hlala andikazobhubha. Mna ngiyakubona ukuthi nathi ndike emhlabeni bendiyaba abantu maxele inyaniso wayithatha wayiyeka.
endinyaniso yakunikhulula. Lelo ndifuna unibona nikhululekile. Bazalwane, ndifuna unibona nikhululekile. Asifana mehlo, lizwi lakho Thixo lithulule phezu kwethu. Sizalisela njengamanzi, silidle njengesonka, salombatha njengengubo, silinxibe njengempahla. Solithambisa njenge-oli Thixo wethu oyingcwele, libe kuthi ncokola nathi ngalo, sincede silive. Ingqondo yami incinane for ndingalazi izwi lakho ngobunzulu balo. Lolo ndibuye umva ndinikela kulo, ulithethe ngokwakho, makungakhona kuphoswayo. Ndiyazi kwaye Nkosi, ndindonelisekile, ndoyisakele ukuthi ukuba ngaba sithe sihamba ngale ndlela yelizwi, koguquka into eninzi emakhayeni ethu, kutshintshe isizwe ngoKristu Yesu. Amen. Nifikile lena sizayitshila ithi uThixo wamazulu akawumenzi umahlalisane nezithixo zasemzini. Lilawuphela leyaphela ibandla ngoku, because akunika inyaniso kujikeleza intloko, uyajikeleza ufike ndikuqinga uba uzayithini nale nto, uzasidlala esona singuYesu okanye uzamjika. uYesu wathi banithi nididle isona sobomi ndim, banithi nidle inyama yami elisela igazi lam, loba nobomo bomnaphakade kwajika inginginya. Ndiphethe inyaniso ke bangcwele, ngoba ndifuna unibona nikhululekile. Ibhayibheli nani yakuyazi inyaniso, yayinyaniso yakunikhulula. Uba ndiyanifihlela inyaniso, nawuhlala nibotshiwe. Angeke ke nivume nihlale nibotshiwe ndisaphila, uThixo ndibizile. Ngoku ndibizela ukukhulula ababotshiweyo. Ababotshiweyo bakhululwa ngantoni? Ngeyiphi le playa, ngeyiphi le tanga, ngeyiphi le nto isebenzisayo? Kusetyenzwa inyaniso yezwi likaThixo ukukhulula ababotshiweyo. Mhlawumbi uzokuhlafuna endikuzisayo okumumathe ophuma kwenkonzo ukutiqe. Mhlawumbi uzokuhlafuna uthi noba kuyakrakha ukuginye, kodwa lo ukuginyile kuyophila. Krakhe njani ngoba mphethe ukrakha, kodwa idlile noba ikrakha wayiginya izokumphilisa kuphele kosuku. Yakrakha emlonyeni kodwa iyakufika esiswini ifike iphilisa. Uyawazi uThixo akamenzi masihlalisane nezithixo zasemzini. Chapter 5 Samuel uqala verse 1 4-9. Verse 1. Amafilisti ayithabatha ityeya kaThixo, esuka nayo eEbenezeri aya nayo eAshdodi. Ayithabatha amafilisti ityeya kaThixo, aya nayo endlini kaDagoni, ayimisa ecaleni koDagoni. uDagoni sisithixo abasenzileyo bathi sinqula le nto. Naw bathatha ityeya kaThixo bayoyenzisa masihlalisane noThixo wamazulu. Ityeya kaThixo kumele ubukho bukaThixo. 4 Verse 3. Bavuka kusasa ngengomso abase-Ashdodi, nanko uDagoni ewile ngobuso emhlabeni phambi kwetyeya kaYehova. Bamthabatha uDagoni babuya bamisa endaweni yakhe. Bavuka kusasa ngengomso, nanko uDagoni ewile ngobuso emhlabeni phambi kwetyeya kaYehova. Intloko kaDagoni nezandla zakhe zombini zinqumkile, zisembundwini womnyango, kusele isikhondo sodwa. Bazalwane, yabona le ndawo ngenye yendawo ezibonisa uThixo akaxhomekanga kuthi. Andimjonge bandla. uThixo akaxhomekanga mntwini. Akaxhomekanga kumfundisi uThixo. Akaxhomekanga kubishop nomongameli abapostile. uThixo nguThixo ozimeleyo. Akaxhomekanga kuwe uThixo, nawe ungasumdalele.
Ungazuzenze bhetere. Xa usebenza uThixo obulela kwaloo nto usenyezwa uThixo, makungazumuphakamele akaxhomekanga kuThixo. Ungazungokudikwa ufune udla isono uthi mcimbi uThixo, uThixo bengaxhomekanga kuwe kakade. Ungaqawusenziwa izinto ebandleni uthi ndizayiyeka lena ke ngoba izawuzoma xa ndingayenzanga, uThixo akaxhomekanga kuwe kakade. Bulela lena uThixo ekusebenzisa ebandleni. uThixo ngale period kwenzeka lento, amaSirayeli omile kuThixo, ashiywa nguThixo. That is why atakulwa namaFilisti oyiswa, ngoba xa kushiyile uThixo zaboyiswa. Yingade ungahlukani noThixo. Ngoba wahlukana noThixo zizaboyisa inhlaba zakho. Yiloo period le ifunela ukusirayeli. Kwade kwathathwa netyeya kaThixo ibihamba no-Israyeli baphazama, baxe bekhetha igumbi lokuyifaka, bakhetha igumbi elinesithixo, bayifaka ityeya kaThixo kwigumbi elinesithixo. Lento lipheleleyo sithe uGideon wamxabela u-Ashera isithixo, wawisa wadiliza nezibingelelo. Bavuka kusasa bathi basebenzeleze, kwathiwa hayi nguGideon, kodwa makenza basimbulala. Kwathi uthatha ke uGideon wone uDagon, uBhahana akaziwela. uBhahana zangakwazi uziwela because usisithixo. Izithixo sithe ngeke zilwe nawe zoyise, azinamandla izithixo. Musukoyika izithixo ude wone uThixo wamazulu ngenxa yokusoyika izithixo. Woyika imfitshi engenamandla kunawe, unoThixo ophilayo. Izithixo zimfitshi nonsense ezingenamandla phezu kwakho xa wena uhamba noThixo ophilayo. Wena uGideon wathi makavuka uBhahali angenzi into londenza yona, zangakwazi kwenza uBhahali. Iphi evidence yoko? Siyomfunda uGideon ebhubha, ithi he died at a good old age. Wabhubha eyingwevu endala ephilileyo. Yet ebemuyise uAshera nezinikelo zoBhahali engumfana, zangakwazi uziwela. But kulena usifunda kuyo, badibanisa isithixo noThixo wamazulu. Wazilwela wethu uThixo, ngoba wethu uThixo uyaphila. Watanandisa kwalento wayiwisa uThixo. Avuka amaFilisti, avuka into ayithembileyo, avuka into ecibhi namandla, avuka into eqala uyithandaza, iqubuthe phambi kwetyeya yoThixo wamazulu. Le nto bona baqubutha kuyo, bavuke yona iqubuthe kuThixo kaAbraham, uYisaka noYakobi. Ungaqubuthi kwinto engenamandla, ukhono namandla. Take it or leave it. Khono namandla. Ezinto uqubutha kuzo ziqubutha kwakuye nazo onke amadolo ayaqubutha kwigama likaYesu. Vuka kusasa bayomondla, mhlawumbe bayomvasa ubuso Dagon wabo, mhlawumbe bayompholisha ngaxhweni xa besithi umuntu uyamshumayeza today ngemessage powerful, alibele kuyicinga akhange aguquki, abuyele ezintweni zakho umuntu. Baphinda bamvusa nakuDagon wabo, baphinda bammixa ikoncrete isamente, baphinda bamnamathisele ezinyaweni.
aphinde wama uDagoni wasendaweni yakhe. Mhlawumbe bathi ha Dagoni, baqubutha kuye uDagoni ebekwa bemisile ukuthi abantu befuna bona baxhomeke kuye. Into exhomeke kuqubuthe kuyo. Amazing. Waruthixo ke ndiyabona nenkani. Indimisela ngefitshini phambi kwam. Wayiqhawula intloko, wayiqhawula imilenze, wayiqhawula ingalo. Ayavuka kusasa. Yo! Akanela nje ukuqubutha uThixo kaAbraham isakalo yakho. Uphasalakile uDagoni. Zabuya ingqondo bathi yo! Ubani onokumelana noThixo kaIsrayeli? Singamelana nabantu abakhonza uThixo kaIsrayeli xa bemshiyile uThixo kaIsrayeli. Kodwa ubani onokumelana noThixo kaIsrayeli umuntu? Ifuna wazi lo Yesu lapha kuwe. Akukho bani unokumelana naye. Akukho moya omnyama unokumelana naye. Akukho zithixo zinokumelana naye. Ngendleko zabo bayithatha ityeya bathenga imoto entsha, basithatha isikhoji basibeka, bathatha iimazi zenkomo funa uyiphruve izaba njalo, bathatha iimazi zenkomo ezinamathole anqanqayo bawavalele ebuhlani amathole bazibopha kule nqwele. Bayazi imazi yenkomo noba ingahamba bakela khani ithole izawujika iya etholeni. Kwathi ilayishe ityeya kaThixo, iimasi zenkomo zahamba ngqo zetyeya kaThixo zayiguduza. Athe akhala nabo bathole zathi iimasi kanisiyekeni zathi nebaluleke esiyenzayo kanisiyekeni bathole nancanga sabuya okwakaloku nje sisalayishe into kaThixo siyayigoduza. Kungenjalo izawusitshabalalisa siphele sona. Angeke wekuzochithwa ziimasi zenkomo uhamba ubhekabheka ngenxa ukhala amathole. Hamba ujongana namathole akhalayo. Chithwa ziimasi zenkomo. Iibhayibhile zahamba straight uyazifundela ekhaya. Zahamba straight zagoduza ityeya. Zagoduza ityeya. Iimasi zenkomo. Ibisi lisitsho isibonani lisalikho likhona ahlonhla amabele. That is it as mercy. There is something better here. Sisagoduza ityeya. Bomnqanqwa sabuya. Sothi umhlonhlelwa ngamabele yakuvuka inyama ibe ngenyawo uthi ndibuyele emva. Akubuyelwe emva. Siphethe into zezulu, siphethe into zasekhaya. Inyama ayizokahlonhla amabele. Inyama awazingakhala amathole ayakubiza. Ilizwe liyakubiza ntontsha. Ilizwe liyakhwela ntontsha. Athe isimasi zenkomo zathi uba ngaba netyeya yophule uDagoni asiyazi into ezayenza ngomso. Before iyenze mayigoduke. Neemasi zenkomo zayingqina zathi mayigoduke. Thixo wamazulu uyawafuna amakhaya, kodwa uba ndifuna wabona amandla akhe sanumenza isiba sihlalisane. Ukubizile uThixo, ukubiza ngokuthanda nokuthemba uThixo. Uba ngawe uzoyibamba ifemeli yakho iguqule ibuyele kuYehova uThixo mkhulu. Likonyula izulu. Yena uyavuya wena uthenge izimasi zenkomo zazilayishe ityeya kaThixo. Wena unyulwe lizulu wena.
indlu yakho, family yakho. Kuqula wathi. Azalwane ningamkhwelethisa uThixo. Kwakuphuka izinto. Kwakukhanka izinto. Cela sekuMateyu. Angicela ufune verse 12. Cela chapter 12. Kwalapha Samuel. Chapter 12 and verse 20. Verse 20. Wathi uSamuel ebantwini, musani ukoyika, nina nibenzile bonke obubi. Noko ke musani ukutyeka ekumlandeleni uYehova. Mkhonzeni uYehova ngenhliziyo yenu yonke. Samuel uthi, don't worry ngezono zayizolo ke ngoku. I-decision oyithatha today izambanga uThixo aqale today, akazuqala futhi. Kwizimanga wazenzayo, kwizono wazenzayo, ezayizolo zidlule. Kusho uSamuel kwi-Old Testament, how much more thina sinegazi likaYesu. Izono zakho zayizolo zingaphansi kwegazi likaYesu. Awunithemba suziwarisha ngezono zayizolo, kodwa uSamuel asiqale noqalo olutsha ke. Izinto ubuzenzile Nkosi yami, uSathane uzawukhumbuza nazo, awukhumbuze ngezithixo ubuzingqula, awukhumbuze ngayo yonke imithi. Ngicela ulethi Sathane, zonke zingaphansi kwegazi likaYesu. Lonke linalapho phambi kwamehlo wami namhlanje, nabo babukele bazomoya, izono zenu zingaphansi kwegazi. Izono zayizolo ziqinyiwe, zihlanjiwe ngaphansi, nizelwe ngokutsha, musani ukoyika ke ngoko. Qalani uqala olutsha. Ashiyene uThixo wasemzini. Ashiyene uDagon ke ngoku, ba-useless. Dagon ba-useless. Oh Thixo, yini Nkosi yami, bangcwele izithixo zi-useless. Sizaniqhubela imali, sizaniwesela ixesha, yosha abantwana bakho emgqibeni. Buyani nicela mama lesuka apha, uthi ndandilibrikhayazi ndikubutha amadako noBhali, kodwa ubomi babo uyimesi. Namhlanje ngathi ndakuza kuThixo wamazulu batshintsha. Nangaphandle kokutshintsha kobomi kunobomi obungapha kwentwala. Bazabe bePodagon, zizabe ziphezithi zithembile. Didey kwathiwa akasekho bani umphefumulo wakho uphumile kuye. Where are you going to be? Uzokwenzeka ntoni ebomini? Uzoyaphi, uzothini? Sishumayela ubomi ba-today, sishumayela ubomi basemva kwentwala. Asihambeni bangcwele, mama sihambeni bazalwane. Makasiqaleni madoda, makasiqaleni bomama, makasiqaleni isizukulwana esizawuhamba noThixo, makasiqaleni amakhaya abazaba kuThixo yedwa. Madoda, makasihamba abazaba kuThixo nje, abumoyingela zihambele bethela umlozi, wonwabile ulakhona kwekho umoya ngcwele bethe umlozi kukwakhe uHoly Spirit. Akakakhala uthi xa sifika kwelinye igumbi afike kubiza ithixo. Jesus. Oh Jesus. Akona kileka kuyo umoya ngcwele. Your family is his family. Uyinhloko yekhaya umoya ngcwele. Babazalwane, umoya ngcwele uyinhloko, uqikile ngezibhethini zakho, ugile ngekhitshini umoya ngcwele. Umoya ngcwele ukhona ebuhlathi, umoya ngcwele emfuyweni yakho, wonwabile umoya ngcwele. Usegadini
emthethweni kodwa because akukho Bahali, akukho sibingelelo sikaAshera, akukho sibingelelo sikaDebo. He is enjoying himself. No, kwamanye amakhaya ayinanto eqobelisa, but zothi kuthi masithathe lo hambo, masithikeshe imfazwe. Uba akunagunya lakuitshintsha lento ngesimo senyama, kakade abona amandla amaninzi neyona ngxaki inkulu ikwilizwe lamamoya. Thandaza ube ligeza, uthandaze bophuka ikomitshi, uthandaze bawomondakona baqumde. Thixo wam, ithi Bible uno wenu mabe uno, uyes wenu be uyes. Uthi ewe kulena bayibe ilungelele noThixo, uthi ewe kulena kodwa engalungelanga noThixo uthi ha. Igama lakhe alizakubizwa ngoba nguZekaria, liyabizwa ngoba nguJohane. Ithi ha. Wathi umfazi kodwa uyabona igama yaba uYohane, kodwa liyafemela ngoYohane, into wayivakile wendile apha wathi ndithi ha. Igama lakhe yaba nguJohane ngokuthini uthi uha wakho mayibe nguha, uewe mayibe nguewe. KwezikaThixo izinto ukhambe kuyakubeka phi uYehova uthi bantwele ukuqala apha kum insindiso ndandingayazi, ndangena kuyo ndingayazi, yatshileka yatshileka ndayibamba ndayiqinisa, ndathatha isigqibo uba nansi indlela ezawuhamba ubomi bam bonke. Mhla ndatshata ndawutshata ngale ndlela, abantwana bam bawuhamba ngale ndlela. You take isigqibo ungumntu. Ntoni eza kunceda ebomini? Ndithunywe nguThixo kuni into eza kunakha, into eza kuninceda, into yokugcinela emakhaya enu, into yokugcinela abantwana benu. Mabangamazi ukuthakula kwabantu, mabazi uThixo wamazwi. Uzothi ngomnye, yes, kodwa mfundisi ndandinqula uthakula. Yes, uthi uSamuel libala ngaleyo izolo. Siqale nje sizawuhamba noThixo. Usathana mamele. Sana uzakuxelela ngento zayizolo. Mhlaba izolo, lizolo. Mna ndihamba noThixo wathukile. Ithi Bible sithi sizilibale ezidlulileyo, sisolulela isandla sethu kwezingaphambili. Forget about your past failures, man. Kulantu mdala lofeyishileyo, kulantu mdala lowenza amahlazo lomanyala. Ngoku uzelwe ngokutsha, usisidalwa esitsha. uThixo kule pulpiti uthetha ngesidalwa esitsha. That is why ngasazithathele intshumayelo yoshumayeza abantu abangasizwayo ngayo, because le ntshumayelo ithetha ngesidalwa esitsha. Nayo shumayelo intshumayelo emfihlweni, anawushumayelo intshumayelo kuboni, because apha kuthethwa nabo into ezindala zidluleyo, bona ngezinto ezabanjikosa. Emzini wakho ngoku akufana ngoku uphela ngo-1991, ngo-2021 kukuthi umzi wakho unoThixo, ikhaya lakho linoThixo. Uma bayinteka abantu wenu ngowena osindisiweyo, kowena kukho uThixo ngekhaya yakho. Out of 9 inguwe wedwa osindisiweyo, uThixo phaa ngenxa yakho. Abraham, what about just oyi-1 uthi Abraham 1 uba uyi-1 ukhona eGomoro, andisayitshabalalisa iSodom neGomora.
uyilight kuwini wena, ukhanya kuwini kwindlu yakufikelela. Kodwa ke ngoku funeka kucace ubukhona. Sisithobe sana baba aphele kukwesiko thenza phela isibani sisithoba isibani. Asibeke incwadi kaMateyu chapter 21. Depending families azozihlangothi. Oh Nkosi, ubuthixo wayitshintsha imeko ngoGideon umntwana, uzayitshintsha neyakho wena ngathi. Oh bawo, Matthew chapter 21 nasifike uzasifundela mntanam from verse 12. Yes. Amen. Uthi Yesu uyafika Yesu. uYesu ufika endlini yakhe. uYesu ufika kwikhaya lakhe. uYesu ufika kowabo. Wakwazi ukubona ukuba oku kuqhubekayo akumelanga uyaqhubeka ekhaya. Le nale obebasenzeki endlini yam akasonga izandla wathi hayi mabazenzela abazenzelayo ndizahlalala kule kona mna abekhaya. No. Bazalwane, uYesu ufika uthi jongana indlu yam akwenziwa ngohlobo. Wakhamba itafile wasibhuqa vula kwamahombe kwenye ivangeli ithi wenza inzini wenza isweti wambhexesha wakhuphela ngaphandle. Wenza into uyasukuma xa ubona kwinto ebazikho endlini yakho. Xa umele ubona bazalwane senzela usonga izandla ndithe uThixo akahlali nezithixo. Vuka umsindo kamoya nawe ubhukuqa itafile ukhuphele ngaphandle bebazingaphandle ugxothe into bebaziyagxothwa. Izakwenziwa nguwe le nto, hayi umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele engayenza ukucima amandla, kanti wena take action. Vuka khuphela ngaphandle ukuyenzeka kufune endlini yakhe. Ukuba indlu yakho indlu kaYesu akafuna kule yakho unless uYesu bayivizitha kwakho. Kwam uyinhloko yekhaya. Ukuba uyivizitha hayi ke akhobenza yenza uYesu ngoba uyivizitha kwakho uyayeba kaphilonke akhe. But ukufuna umbono uThixo in your house, in your family, mawukakuba le ndlu kaThixo and declare to ukhupha into ngomlomo uthi hey kukwaThixo apha. Yaziwe nguwe, yaziwe nguye, yaziwe ngamadimoni. Amadimoni anengqondo ayayazi amadimoni xa uYesu umenza ivizitha. Adake xa uYesu eyivizitha thina sakokwethu. Isaida kuThixo umoya oyingcwele umoya omnyama kodwa ukhona umoya ozawuzenzela ikhaya kwakho.
ngokuvuma kwakho. Kuphela lo mthandazo ubokuziphakamisa uthi ndikunika lo msithi, ndikunika likhaya thina. Thabathela kuwe lakho lelawo. Uyinhloko yekhaya makwenzeka unothanda. But once utsho kukhona izinto azawuthi afike umnikazi wekhaya athi masibhukuqe kulezi. Makukhutshane ngaphandle ke-esi. Ngoba indlu yakho ayingomqolo mwezakho. Azalwane amakhaya enu mawangabi yinqolo phezulu. I don't care noba ngumnyaka wakho umakhele iflat phaa ube ulihlelo lendlu inkulu apha anizuzivuma lansako phaa. Noba iflat yakhe is still my house. Ngumsi wami lona. Uma ngaba iflat yakho lala phaya anizubona ngakhunyiswa zimpepho phaa. This is my house. Uma ngaba ufuna ukuhlala apha ulale apha uzawuthola imithetho yalapha. Apha kulawuthi ndizawuthi kulo reclaim your feelings. Saluba yini abantwana modali kwayini uThixo ngokuba kunjalo abantwana bawuzisela izinto ezizakubangela into umoya ngakaboyumva afika amadimoni abethi twalazi ezinothanda mthi. Uyesu ngakhalime akakhalimanga kuyesu sadana uyahofya ukukhalima laka no uvulela ibhoko bezivalelwa ziphuma uvulela amahobe ngesandla abhabanyuka aphume etebuleni kaThixo wathatha itafule uyokuthi ithekisi wayikhupela ngaphandle wafaka imvuba abathekisi baphumela ngaphandle endasiva amathuphoka emfundo yesu but asive funa ichance yokuba ambhakanyela mbethe. Okwesibili asiva uba avula ikhesi asiva lona. Why? Because unegunya is his house. Now unegunya indlu yakho ngumzi wakho. Amadimoni awazokuvulela case. Une-authority kukwakho. Imimoya yobumnyama iyayaba kukwakho. That is why they are not fighting back. Because I have a baby of 30 chance. I went to a little nyami up. Nyami went to a little. That is why they are putting a case. And nothing the little mummies. That's the one. Reclaim your feelings. I'm a kind of woman. What we said, I'm a kind. Can you clean up my way? Clean and move away. Clean and put up the angels. He laid the head of the people. The excited. Anything else in my pocket away. Anything else in my the cancelan. We are clean of one. Is that your good one? We are clean of one. Is that your the pool? We are getting fumba. Is that your good one? Go to the fumba the worship. Go to the fumba the praise. Angels are enjoying themselves as a result since I went to cities. As a machero ulo notala machere zikulwele kumfaso zalo. I don't lose a whole little people. Instead of so weak. You will never lose humility. So to stand up. Nimele mazile nimela makhaya hamba ngamandla na ithi yobhuqa itafula yawuvulela kuphumela ngaphandle kwabaziphumela ngaphandle. And once when the Lord follow verse 14 uhlala verse 14 kweza kuye imvama neziqhwala etempileni apho waziphilisa. Batheka ababengelela abakhulu nabadala. All right. Yabona wenzeka uThixo iendishini indlu yakhe. uThixo wenza nabantu abaright.
abafuna ukonwaba abafuna ukuzuza into abafuna impiliso kwaphiliswa endlini kaThixo ngoba bakuyaphiliswa in your house indlu yakho indlu yokuphila nothi umqolombe wezihambe xa bekabanye bakhona abangcono abazayo abafuna lento nayo nabakhala Sumali nyamiso uba bayifuna nifuni nina uzawuzana ukuthi babe nyamiso bayibamba ngesandla sosini ebaza bayibamba ibakhulu inyamiso ishekele nayobotshwa zezomnyama ngokusatha nyamophe hayi alikusomuleli ijuti yakho umtshoni uyabopha uyesu uyakhulula ngicela ngichaze inyamiso baphuma bawushabula bawuthetha into zabo bathukisa bathini zabe ziliqhwala phindisisa zabe zithi mfama njenganyana kaDavide kwezelicebo ndenzela nyana kaDavide wathi Yesu ndenzela okwe emhlabeni uba ngaphilisa abakhulu ababotshiweyo ngoba bengizanda baphilisa. There is something better ezakwenzeka endlini yakho kunalento ekhona. Verse 15. Batheke ababingelela abakhulu nabavali bakuyibona imangalisa awayenzayo. Emva kokuthuthula izinto kuzavela imimangaliso in your own house. Zalitubelezana kumfundisi kawubuya uthuthula izinto umoyingena ngakufuniyo ukhanye imimangaliso azoyibonayo uzazenzela umoya oyigcwele abawuthuthula uzazenzela ukuthi uzomakalisa ubona umntwana takataka unayo umntwana bengathi uyithethe iyonto nje ebengathanga yonto bebotshiwe ntonto uthe wawuthuthula into ebezibophile zathuthuleka Amen. Impukane eziluhlaza azipheli zawuhlala endlini okokoko as long ukhule ebolileyo wakuyikhuphela ngaphandle kwebolileyo still aziphelanga ntonje zilandela into ebolileyo yazo ubuye ilahle ezantsi nazo ziyoqabela ezantsi bezingahlelanga ngoba bezifuna ukuhlala behlele ngoba into ezihlala kuyilapha kwakho awududuli into ebolileyo ukhange kwamadimoni awazoyilandela mazihambe isibingelelo sobhahali in your house. Isibingelelo so-Ashera sobhahali mazihambe endlini yakho ukhanye bobhahali abazowulandela sibingelelo nayo. Phethe inyaniso abangcwele ndawusangiphetheyo ndaba ingwethu entwana simhlophe ngisithi yiyo lena akukho uphi ngaphandle kwayo gqitha mfana wami Kwanabantwana bedanduluka etempileni besithi hosana kuye unyana kaDavide. Funda mntana Basuka bacaphuka bathi kuye uyayiva nalento bayithethayo aba athi ke uYesu kubo ewe anizanga nikulese na ukuthi emlonyeni wenzana nabanyayo ulungiselelo udumiso. bazalwane yaprofethi into ezitsana basibapha bakabantwana baba bakabazukwana basedlini usitwa zaprofethwayo endlini awuthandaza ngokuhlwa awubakhalela waserumi badlala ngefoni into zaprofethwayo ulibala ukuziyela zidlala erumi ngefoni zawudlala nini nge-remote sithi igama likaYesu ngegama likaYesu zaprofethwa uba zithi haleluya hosana
ekugqibeleni. Bazawukhubeka abantwana, bazawukhubeka otatomncinci nomalume, babakhubeka bayakhubeka, angeke kuhlukane kwalowo mthito yozana, bazakhubeka odababo. Bazakhubeka omalume, bazakhubeka otatomabo, bazakhubeka abantu aba, bazakhubeka. Lobo kumshana siyakhubeka. Hosana enyangweni. Bambe mama. Hosana enyangweni. Unyana kababa. Bazalwane zothetha nani amakhaya enu, make amakhaya abantwana babayakubethinyiliswa, babayasenyitwa, abantwana ngabantwana bokwasuhosana enyangweni. Itusiye amangcwabeni makhulu, tatomkhulu ube unyumile uthi ndishiye indumiso endlini yakho, ndishiye umsukise uthixo endlini yakho. Bakungcwaba abazukulwana bagoduke okubaphele balile bathi I miss my grandma. Ndiyamkhumbula umakhulu, ndiyamkhumbula utatomkhulu. Banogqiba ukulila bathi wozana, wena ungabhubhiyo uzawuhlala nathi usasigcina. Noba umama notata bendishiyile kodwa uYehova wasuka wandithola, watsho uDavide. Manothi libandla labantwana, libandla labantwana babaprofeta. Kawuthi emloyeni wensana ithi iBhayibheli abancancayo, abancancayo. Oh madoda, kukho into ebekiweyo, uthi umncancisa lo mntwana uhamane liyeli ibela nje yozana. Ubanogxola wena awuncanca bathi funa ukuthi ndisebenze, awuboba ndiyaklina, umntana uthi wozana. Yakhamba ukulibazisa, ufuna ukuphithizelisa, kanti umntwana ushuza into right, uhlale enyaweni athi wozana. Kanti ndamyeka mna uba ufuna ukutya, malumnika le purity. Mbona ehlelo mna, kanti ihleli nabezizulu mna. Ubona into ongaziboni into, ubona abavethe into esimhlophe, ubona abasekhaya, umntwana ngoba waprofeta. Kwathi bakogqabeka, iyazigqabukela le nto. Ngizawuthi kuni, bring back your family to God. Uselana family zethu. Qala komdala yokuqina umntwana. Mabakhansela. Njengokuthandaza nje ubile umanzi babatshizo lokubila kwabo komthandazo. Kunoba batshizo ligwili lokuqonda. Ngoba ubangaba abantu kwelapikala khona bakhwela kancinci. Njengoba mnisithi baba banathatha i-remote ye-TV bathi wozana bacime imike balinganise mna. Zawubona bephethe ikhulu belinganisa omnye uxakwa bayithatha mle. Khuphamele ungamtishi izinto zikaThixo, umtyholo uzamtishi zakhe. Zigadeni itshomi zabantwana benu, nizamkele zizobabuthela, kodwa maziyazi uba akwenziwa njalo apha.
akwenziwa nje. Not here. Sikomeze letaka Petros chapter 5. Let's go to Hosanna inyama. Petros ukala chapter 5. Building families. The families zawakazikeko. Abantu bazabona abantu. Masini kumntana umyeka yepha kokobha kanti nditsho umntwana umyeka yephi esibingelelweni zobha kuba usithi kumntana ayesibingelelweni zobha uyabuya ngemini eqathula lawuthi uyakusithi nywe lithi qhele bencima kwalapha naye faka amadimoni udibana nomntana akasigqumisi kongazaziyo lithi bencima baqiniswa bencima wala because undwebile ndimbonesela apha phambi kwam ndayitsala iplate yam ndayifaka amhlohle because uhamba esibingelelo zobha and awunawari loo nto wonwabi aloo nto lethi isiyakubonga bekunjani bazondibawisa kanti umntwana kodwa hayi ngabasezi besanika iyeza lapha emathileni wala emathileni umntana yabantu ukuthi hayi siphaza besingama simbone lapha etshwini nami ndlisa wokumthendelele ulohlala umntazaba ndinika umthendelele yini nali igazi lemvana nabo kaBhahali xa besidleyana imithendeleko badlisa nalo wakho ndibanga uzokwenza ndibeke futhi siceluleke sandomntwanami sike wanehiyane ebephi nge-weekend sele nehiyane londani sike wanqaka phedli i-weekend zakho uzichithela ufika ixesha phedlini lo mntwana thengana komthetho endlini yakho kuwadlula awubona kuphi ukuthi kumngeke izolo tata zakho izolo lizafika late ngomso zafika late namhlanje ndithi fine mntanam iphela ndithi uphi I want to know mdala i-adult but se-Hemingway's tata ndithi good okay mntwana uphi ingabela umntana naye siyavuma enathi nazo baba betsho umntwana siyavuma Because uza engiyawuthinga sishapha kuwe abendlu sithi amen umdala umnqaso mdala saka ukusindiswa into lemane sihlekisa ngayo saphila athi waba usindiswa wacela ukuyobhabhisa ubhabhiswa nayo anjilise Utafika kamano uthi ati yo ubodla lelitshana bathenzoni la indoda enkulu yabe situation uthixo uthandayo yabe sesenzeni kamnathixo bakhe ngaphandle ngoba kuyakhula bendlela ahlale sizobhabha ubhabha akabuza uzawugxekela ukutyeleza bhehle sizawutheketisa ngokubhekeza naye bamtheketisa befundisa okephuma aphuma kafa bangafa abanye akabambuza loo nto because ubhabha kubhabha mosi
nawungamukrweka lo bhaba baxelela into eninzi obhaba isokobhaba yintoni umanzi nje apho kwebandla abangazithameli into ubhaba uyazithamela emanzi nakeni kodwa uyakhulwa afuna umntu abe ngubhaba kodwa 15 years read Danam verse 6 Shakotuka Abela Sithobeni ngoko phansi kwesandla esinamandla sikaThixo. Oh hezapho ndikanditsho ke bantu zithobeni ngoko ngaphansi kwesandla sikaThixo itsho lesithi ngoko ayitsho ithi ngaphansi kwesandla isichazi asinjani ithe sinamandla. You don't have a weak God. Wow, that didn't like up behind and introduce Kuchiko week. In a matter of our passport, in a greener in our as a greener, as a Lord, as so is his companions long hour. Sinamasha. Ifuna wari uthi mfundisi abekhaya yonke leminyaka uqala kukhokho kakhokho babe baba ubhahani uwiki isandla sikaThixo sikamama isandla sikaThixo nina niphambi kwami nina nimamele kumasomoya sinamandla sikaThixo isandla hlalani phansi kwaso esabhali siyophuka babevuka kusasa siyophuka isandla sikamama sesabhaya sikhona sabo. Don't worry sayihoya isandla sikaThixo ndithini kawuthi igqibethile iyaleze esandleni sikaThixo ndithini kawuvuka inhlaba ziyele esandleni sikaThixo khangela isandla masibaqobazane ngaziqoba zenzansi xa ndifukele ukugula ziyaleze esandleni sikaThixo kama sawuthapha phezu kwakho awuzoba kuphila na sinamandla sikholweni sinamandla sinamandla noYesu wathemka wabize isebenzisa isandla sinamandla kasisiza sesikafukweni kodwa kasifika phezu kwenhloko yakho sesikayehova uThixo kasiseza sesikafukweni kodwa kasifika sesikayehova uThixo lelo suka sinamandla. Sinamandla isandla senkosi sithobeni
ngesandla sakho esinamanzi. Siyakuthoba phansi kwesandla. Siyakuthoba phansi kwesandla sakho. Nkosi uYesu, moya oyingcwele, ndiyazithoba phambi kwakho. Ndicela uxolo ngokuvumela ikhaya lam, indlu yam ibe ngumqolombe wezihambi. Namhlanje ndiyadudula, ndikhuphela ngaphandle yonke into ongayifuniyo egameni likaYesu. Ndiyazithoba ngaphansi kwesandla sakho esinamandla. Ndizohlala khona, andizosuka. Abantwana bam ndizabakhulisela kuwe, ndizabakhulisela kuwe. Andisakuvuma ngabo ngoba kwaprofetha kwathiwa kubo kokuqhamuka indumiso. Moya oyingcwele, esi sigqibo sesam andinyanzelwa mntu ngaso, nomfundisi akandinyanzeli, ndiyazenzela. Ukusukela ngoku izawuba nguwe wedwa empilweni yam, indawo endihlala kuyo, endingenagunya kuzo. Ngokwasenyameni ndinalo igunya, ngokwasemoyeni kwaye wena uzandipha amandla ndizidudule ziphumele ngaphandle. Ikhaya lam, indlu yam isindiswe, iqubuke kuwe olaphakade. Amen. Thixo wam, naba abantwana bakho uyabeva. Ndiyavuya, kumnandi kum, ngoba ndiyayazi uzakwenza into ezikhulu phakathi kwethu. Zizawuhamba ikhwala, zizawubona umfama, kuzawuzeka ibe mangalini. Bazawuqatshukelwa ngababingeleli abakhulu nababhali, zizizalwane nezihlobo. Kakade wathi usisa kaxhobo emhlabeni sisihlele.
ngokabana unina noninazala molokazana noninazala uyana kwesi intombi nonina iselonyana Nkosi ndiyabulela kakhulu thetha kwakho namhlanje ndinika uzulu ndinika udumo ndinika imbeko uKristu Nkosi fasizithola sana zethu ubukhona oqala ukuza inkonzo namhlanje cela zawa phambi kwam nje ngokukhawuleza khona oqalayo nje ungabuyi uqalayo qha alright we've been here for God bless you all. Siphakamise izandla Thixo kapho amakabe nawe makabe zokukhanya kwakhe ukhazile phambi kwakho igazi likaYesu likoquma likufihle lokuhlakala makuphuma umsindo kamoya kuwe wabona indlu yakho ifuna ukwenziwa umqobo wezilalo udaduka uqabuka umemelele ududume ngegama lenkosi Yesu Kristu okuhlelo kulukule makulandelane nawe usuku wami khona akakuvuyisa uthi ezephela uMeyi kuqala uJune lo June mayibe inyanga yokuhleka kwakho inyanga yokuvuya kwakho inyanga yokuvula kweminyango emikhulu inyanga yongena kwakho kuminyango ubungacinganga ungayingena inyanga yempendulo kuwe inyanga yokwenza isandla sikaThixo empilweni yakho ngibiza insingelelo phezu kwakho kule nyanga ngibiza ulolishi ngibiza ukuhleka nokuvuya okukhulu phakathi kwemfazwe akakuhlekisa uThixo sithi imfazwe zilwayo phakathi kuzo uphume nensikelelo ngegama lenkosi Yesu Kristu thatha usuku thatha udumo thatha imbeko ngoba zezakho zahlala sizezakho kude bekunaphakathi kwanaphakade sibiza bakude bezulu lakho kule nyanga June basindiswe imiphefumulo mayibuye ebebekushila indlela yakho mababuyele kuwe siyababiza kule nyanga June egameni lenkosi Yesu Kristu iyabulela ke bawenzekile uKristu Nkosi and in the grace of our Lord Jesus Christ thando likaThixo nokudlala umoya engcwele hlale kume kusonke kude bekunaphakade ethi bandla